Mana gimana? Ada lemnya di kaki. Bang, ini nggak masalah, ini nggak salah nih. Nih, Ya, gua deh. Tadi mau sama anak gua, sekarang lu bapak lu. Abang sama anaknya, Bang. Ayo. Bang, Ramin mundur. Pilih. Eh, bapak lu tuh. Bapak lu jangan pengen namanya, ngelocok. Eh, di rumah bapak, di mari abang. Tadi dia manggil baba sama dia. Abang, dia manggil. Abang tenang ya. Bener-bener nyari duit. Jangan kemarin baru bontotan bapak lu. Iya, sih. Ah, tuh, tuh, tuh. Bagian gua. Eh, Gua yang dikasih. Lah gua aja kagak boleh. Awas!